ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang membuat kita pinandu lawan Allah dan membuat kita pinandu juga lawan diri kita, meminandui Allah untuk dipuji, meminandui diri agar satu, jangan merasa berisi sedikit pun kelebihan dan kemuliaan. Itu mengenal diri kita ini, diri kita ini kada alim, kada sugih, kada harap, kada hebat. Rasa kada harap, kada hebat, kada alim, kada sugih, itu rasa bila timbul itu namanya ilmu yang bermanfaat. Tapi bila semakin kita menghafal jurumiyah, semakin kita menghafal hadis, semakin kita menghafal fikih, semakin kita menghafal ilmu agama, semakin merasa aku alim, aku harap, aku hebat. Rasa timbul di hati. Apalagi merasa pak alimnya di kampung, pak alimnya di satu daerah, rasa itu namanya ilmu yang tidak bermanfaat. Karena ilmu yang bermanfaat pertama yaitu pinandui diri. Apa meminandui diri? Seorang ini kadada kesah. Nah, jadi ini sebabnya kita disuruh mengaji siang dan malam, pagi dan sore, terlepas dari dimanapun kita menuntut. Hasilnya ialah bahwa si kitanya ini jangan timbul rasa alim, itu jangan ada. Itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa sugih, nah itu nang bujur ilmu tuh. Jangan ada rasa harap, nah itu nang bujur ilmu tuh. Kenapa? Karena kita hamba. Itu aja. Alasannya satu aja, kita ini hamba. Sedikit pun kadada isi apa-apa. Nah, ini godaannya kadang-kadang orang belajar nahwu misalnya, belajar sorob, hafal sorob, hafal nahwu, alim, kawa membaca kitab gundul, nang gundul kalau dibacanya alim nih, tapi di hati rasa alim, rasa harap. Nah, ilmu nahunya, ilmu sorobnya tuh meracuni hati, meracuni. Kayak itu juga misalnya kita kada tahu di diri lagi, kada mahir, kada paham, aku nih hamba, kada tahu menghafal Quran, salah lah, ada sajus, 2 juz, 3 juz, baguslah, bagus. Cuma bila rasa, nah ini yang dibahas, rasa harap, rasa hebat, rasa seorang nang jagau harap hebat, rasa gara-gara hafal Quran, gara-garanya nih hafal Qurannya bagus, tapi menimbulkan rasa harap, rasa hebat, rasa ini, rasa itu, lalu timbul rasa itu, ngarannya ilmunya itu kada bermanfaat. Paham nggak? Ini kadang melarang orang membaca Quran atau menghafal Quran atau mengaji nahu atau mengaji saraf, kada. Ini maksudnya. Dari karena itu awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqan. Menuntut ilmu hukumnya wajib, dan yang pertama-tama dikaji adalah ilmu tauhid supaya pinandu diri. Siapa kita nih? Hamba. Nah, karena orang nang belajar pikih bedahulu kada belajar tauhid, lalu beudunya mulai membasuh tangan, bekumur-kumur, masukkan banyu ke hidung sampai membasuh batis lengkap dengan segala sunat-sunatnya, kena bekoyoknya kada ada tauhid. Koyonya nitu nang salah, koyonya asa paharatnya, asa paalimnya, asa penjagaunya. Nah,
yang dibahas nang diaji dulu rasa ini. Apa nang tumbuh? Aku hamba. Apa arti hamba? Kada bisa apa-apa. Ini anak tuan guru sombong, nang alim tuh abah nyawa anak sidin lain nyawa nang alim makin nyai bungol bin tambok. Nang alim lain seorang, nang harap lain seorang, nang sombong seorang, kan lucu. Nah ini yang pertama yang harus kita kaji, mengusahakan merenung aku nih hamba nih. Arti hamba apa? Karena kesah. Lalu muntung nih kan tapi pakai kesah. Padahal tahajudnya orang nih mulai jam 2 sampai subuh. Kapinya kada pakai kesah. Dan kalau orang memancing, inya kada terpancing. Kenapa? Inya mantap pandangannya. Aku kada ada kesah. Titik. Bila timbul rasa harat, rasa banyak ibadat, rasa alim, apa nang timbul? Bila sudah timbul ini bapi pinta. Apa nang dipinta? Ya minta pujian. Nah, lalu minta dihormati, minta diagungkan. Oh, bila bersalaman gencum tangan dah bolak-balik fotokopi. Oh, ya. Kenapa? Rasa harat ini. Ya kah? Rasa harap, rasa hebat. Kenapa? Inya mengaku alim, misalnya alim. Inya mengaku harap, misalnya harap. Kenapa jadi rasa harap? Inya kada tahu di diri. Inya kada sadar dirinya hamba. Lalu mbak sudah merasa harap, lalu bepipinta. Apa nang dipinta? Ya diantaranya pujian. Ya nang duduk di warung tuh malam tadi seorang beribadat pang bertahajud tengah malam mulai jam 2 sampai subuh jar. Jadi enak kawan udah ada betakun mulai. Ya. Ketujuannya berkesah-kesah ke situ umari tentang kesuksesan, tentang keberhasilan. Harusnya kada harus dikesahkan. Kenapa? Seorang kada ada kesah. Seorang kada ada kesah. Satu, itu nang dikaji siang malam pagi sore. Ada akan pandangan renungan ujar orang wahini evaluasi coba rasa undanina ada rasa harap lagi rasa harat rasa hebat ada bila ada belum duduk bujur di hamba nah apalagi orang-orang nang alim orang sugih orang berpangkat orang keturunan mulia darah biru semuanya itu hati-hati jangan sampai timbul di dalam hati kada pinandu diri bahwa seorang harat, seorang hebat, seorang ini, seorang itu membuat kita kada jadi hamba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Anbiya wal Mursalin digelar dan diangkat serta dipuji oleh Allah. Di antaranya kejadian Isra dan Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdihi. Pangkat mulia Nabi itu apa? Benar sempurna menjadi hamba. Nah mudah-mudahan jadi nang kawin-kawin nih dicium oleh bini tangan jangan disinsak karena pantas dari cium tapi pipinya dicium jaga hati bahwa nang mencium lebih mulia daripada yang dicium. Nang mencium tangan kita itu lebih mulia. Di mana lebih mulianya? Dia tawaduk, dia merendah diri. Itu kehebatannya. Kita pandang bini kita itu lebih mulia daripada kita. Kenapa? Inya mau berendah, inya mau mencium tangan. Ini kada cium nanda asina ini laki-laki nah nyobil kada mencium neraka belak balik ke tope nah beri kada cium ulang kesombongan ini gara-gara memandang seorang ini punya pangkat apa? Besi pangkat sebagai laki. Gara-gara merasa pangkat lalu hendak dihormati, hendak dimuliakan. Di antaranya bahwasanya biasanya bini mencium tangan laki. Pandang harat bini di mana haratnya? Inya tawaduk, seorangnya lagi.
karena kita disuruh jadi hamba lawan siapapun. Satu, harat orang pada seorang itu aja pedoman. Harat orang siapa aja orang harat. Melihat orang tua harat sidin. Kenapa? Sidin telawas hidup. Banyak ibadat yang dikumpulkan sidin, kita hormati. Melihat nang anum pulang harat inya, di mana haratnya? Inya hanya hidup dikit dosa. Seorang sudah habis dosa sebertaan diano dihantuk. Melihat orang bungul bin tambuk, harat inya menggawi dosa karena kebungulan. Seorang menggawi dosa tahu. Melihat orang gila maginnya harat orang gila. Kenapa? Inya betilanjang kada berdosa, ikam namanya merah lagi nang berdosa ya. Ini rasa harat orang hebat orang. Seorang kedada hebat, seorang di bawah. Ini awal adab, ini awal hendak jadi hamba, bahwa kita dibanding orang harat orang pada kita. Allah kata masuk harat bini pada laki. Di antaranya bukti maginnya ya Allah nyencium tangan seorang umaji kita taharat bini pada undak. Nah bini pulang taharat laki jenang bini pada undak, jadi sama-sama maharagai. Amun kaini bang undah harat jenang bini, nang laki pulang undah harat, ya sama-sama minta. Nang bini minta dimuliakan, nang laki minta dimuliakan. Kalau sama-sama minta, cinta tidak akan berjalan. Untuk kalau ajar anak muda, nah, jadi kenang tanam nih. Kalau nang sidin nang Tuhan ini jadi takut nih lagi, sidin keliwatan sudah. Ya Allah, cinta itu memberi. Ya, kayak apa anak memberi, mun kada menghargai. Ya Allah, kayak apa anak menghormati, mun kada menghargai. Mun merasa seorang harat minta malah ndak nih harat muliakan ndak, turutin ndak, awasnya bila kada ya nang. Ya Allah ya Rabbi, ujar siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Ujar sangkal nih sangkal membawa bini main kada mau bakasidah nggak pengulu tadi. Ya Allah ya Rabbi, siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Tersinggung bini. Ya Allah ya Rasul, ujian nang bini mengasidah juga, pengasidahan juga. Kayak anak taat lawan laki mun burit babisun. Nang laki juga kada mau kalah. Ya Allah ya Muhammad, kawa ai kala mun bagamat. Ini sama dia mengasidah nih. Subuh pun diwajib juga sekali. Ya lah. Nah, minta. Kalaunya kita merasa orang harat, orang hebat, kita yang memberi, menghormati, melayani, memuliakan, mengagung kita. Kita terpikirnya hendak minta dimuliakan kadada, kita terpikirnya hendak minta dihargai kadada. Kenapa? Aku hamba, aku hina, orang lain mulia, aku yang melayani mereka, bukan mereka melayani. Itu akhlak, dan itu adalah akhlaknya seorang hamba. Siapa yang sempurna berakhlak seperti ini? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Allah ya jerulun ditawaki orang, diludahi orang, imbah itu garing nang meludahi, rindu keganangan. Kayak kai juga kai nih anu bisi cucu tahu cucu tuh karena bila ke rumah mahambur ulas tilam, mahambur bantal, mahambur guguling, batu pulang saking anunya guring nang kai ada tapak nyelon kipas.
nih tapi si kai punya pengertian ini kakanakan. Itu jak lo pengertiannya, ini kakanakan. 2 hari cucu tadi kada beelang nelepon non abahnya, mana cucu ndak? Padahal nang cucu ini bila ke rumah, ya Allah, ulas tilam tabulangkir, guguling tabulangkir, ini hancur, piring sudah nyenang bila membantah abahantang pecah, kai guring arat tapaknya di muha, suah juga dikacak di situ, apapun kai bangun, nang apa ininya bang kacaknya. Kenapa kai kada menyangit? Kenapa kai menganggap ini biasa? Karena sidin mengerti ini kekanakan. Beginilah hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Diludahi orang kena muha, nya kada tahu, kada apa-apa. Ditawak orang, nya kada tahu. Malah nang meludahi ini gering. Nabi diludahi garing jadi Nabi mana yuk meludahi unda rancak seperti kai tadi mencari cucu. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Kayak itu hatinya Nabi. Menangnya pulang takajud dan garing. Ya Muhammad, kenapa ipipian kesini? Anak membalas kah? Kada aja Nabi, kada. Ndak keganangan lawan nyawa. Masya Allah, jaka bahasa Banjar luar biasanya piannya. Tahulah ulun ini garing sudah beberapa hari nang mau upah ulun jaka ada minggu melangi lagi. Ulun ini upahan dua, duitnya kan belum bayarinya lagi. Ludah ulun makan habis terbuang, manu muhabian. Bayarinya gin balon lagi melangi gin kada. Pian nang inilah perhatian lawan ulun. Kada apa-apa aja Nabi. Ia nang lalungnya berucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Semua dengan apa? Akhlak. Akhlak apa? Jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada minta apa-apa. Kenapa jadi kawa kada minta apa-apa? Karena merasa kada beisi apa-apa. Nyaman hidup bakawan lawan orang kada minta apa-apa. Kada membebani, kada nyamannya hidup beban. Apalagi ban setom, ban terak, mungkinnya pusang. Ya. Nah, itu seorang hamba bila sudah duduk di kehambaan berarti ilmunya itu berarti paham di diri. Bila paham itu nang bujur beilmu. Nang paham itu nang beilmu. Tapi bilanya hendak jadi Tuhan artinya merasa harat, merasa hebat. Nah selamat tam sudah. Babi pinta jaga wian, minta dihormati, minta dimuliakan, minta diagungkan, minta dinomor satuakan. Kenapa? Ini merasa harap. Lalu mengalihkan orang aja. Nah. Satu, jadi hamba artinya kada beisi apa-apa. Lalu nang beisi apa-apa siapa? Tuhan. Berarti nang pantas merasa alim, mengaku alim itu Allah kada kita. Nang pantas mengaku sugih itu Allah kada kita. Jangan sedikit-dikit rasa timbul undani alim, unda sugih. Kenapa? Pantas itu pengakuan milik Allah, bukan milik seorang hamba. Caranya pengamalannya harap orang pada seorang itu aja. Melihat anak kena lahir haratnya nyatainya bayi sing dosahan wali haratnya malah mengambil berkat lawan anak. Kenapa? Ya karenanya hebat inya kurang dosa. Ini kada nah cium tangan abah nah ini berkat nah tangan abah ini setahulah pas mencapai Baitullah. Kenapa bah? Incuntan kainnya tuh. Tuntan kainnya berberkat jar. Nah, mudahan kita mengaji sagan apa? Sagan jadi hamba. Apa arti jadi hamba? Kada merasa